guys, welcome back. This is Preeti from My Hot Chocolate and hope you guys are doing really well. So in today's video, I just want to do an unboxing for this newly launched jewelry box. The name of this box is Orna Box Jewels. They've recently come up with this jewelry subscription. Let me give you some details. They've come up with two different boxes with two different prices. The one with the green tape is for rupees 399 and the one with the blue tape is for rupees 699. अगर आपको ज्वेलरी पीसेस पसंद आए, you can order them. अभी के लिए they have not made their website. They're still working on the website, but I think next month से they'll come up with the website जहाँ से आप order कर सकते हैं. But अगर अभी आपको ज्वेलरी पीसेस पसंद आए and you want to order the box, you can still make your orders. Order करने के लिए आप email के through order कर सकते हैं and WhatsApp के through order कर सकते हैं. All the details I'll give you in the description box and the mode of payment will be Paytm and bank transfer. जिसमें भी आप comfortable है आप उसके through कर सकते हैं. And they have also come up with the Instagram page. आप Instagram में जाके उनके just type Orna Box Jewels and आपको सारा दिखेगा. उन लोगों ने pics भी डाला हुआ है उसमें, so आप वहाँ भी देख सकते हैं. Now if you want to order the box which is worth rupees 399, you have to pay an additional 50 rupees for shipping charges. And if you want to order the box which is worth rupees 699, you don't have to pay any additional charges, but yes, you will get 10% off if you type My Hot Chocolate 10. तो अगर आप 699 वाला बॉक्स ऑर्डर करेंगे आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा आपके बॉक्स पे and you don't have to pay any additional charges. So I think these are all the basic details about the box. All the details will be also there in the description box. अगर आपको कोई भी चीज़ पूछना हो या आपको डाउट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं और आप मुझे नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं. I'll help you guys. Now without any further ado, let's get into the video and do the unboxing. तो सबसे पहले मैं 399 वाला बॉक्स ओपन करूंगी और आप लोग को दिखाऊंगी मुझे क्या क्या ज्वेलरी पीसेस मिला है इसमें. So they have sent the jewelry pieces in this bubble bag और इसके अंदर भी they have these small pouches जिसमें jewelry pieces पड़ा है. So I think packaging wise a decent job. अच्छे से packaging किया है ताकि product खराब ना हो, टूटे नहीं. So this is how the packaging is. The first jewelry piece that I have received in my 399 box is this beautiful neck piece. ये अ काइंड ऑफ एथनिक पीस है. अभी रिसेंटली बहुत एथनिक ज्वेलरीज चल रहा है, सो आई थिंक वो माइंड में रखते हुए ऑर्ना बॉक्स हैज कम अप विद दिस ज्वेलरी एंड दे हैव सेंड दिस एथनिक वेयर ज्वेलरी. ये एक नेक पीस है एंड इट इज सो ब्यूटिफुल. ये कोई भी आप अपने कुर्ता के साथ या वाइट टॉप के साथ किसी के साथ आप इसको पेयर कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा. और अभी फिलहाल ये सब बहुत फैशन में है, सो क्वाइट हैप्पी. दे हैव नॉट सेंड एनी काइंड ऑफ प्राइस टैग, तो आई थिंक अभी के लिए उन्होंने कोई प्राइस टैग नहीं भेजा है. आई थिंक फ्रॉम नेक्स्ट मंथ वो लोग प्राइस टैग भेजेंगे, but for now they have sent this beautiful neck piece right here. The second piece that I have received in my box is this earring right here. It has these golden and blue color combination मुझे काफी अच्छा लगा. ये भी a kind of ethnic wear है. Just I think उसी को माइंड में रखते हुए they have made this earring and quite beautiful, nice. और ये पहना हुआ बहुत अच्छा लगेगा. Quite impressed with this earring. The third jewelry piece that I have received is this kada right here and it has these cute pom-pom and some घुंघरू. मुझे काफ़ी पसंद आया ये कड़ा because मेरे पास मेरे कलेक्शन में ऐसा कोई भी टाइप का ज्वेलरी नहीं था. This is for the first time I've received something like this and I'll show you. This is how it looks. So quite happy with this kada that they have sent me. The next jewelry piece that I have received is this ring right here. And this is adjustable. आप इसको adjust कर सकते हैं अपने fingers के हिसाब से. It has this beautiful white color stonework and this is how the ring looks like. The last jewelry piece that I have received in my 399 box is this earring which is like this. It has these white color pearls which look very beautiful. So quite happy with this earring again. So those were the 5 products that I have received in my 399 box. Now let me give you some review about the box. अगर आपको 399 में 5 jewelry piece मिल रहा है, I think it's a very good deal.
द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट इज ऑल्सो वेरी गुड. बहुत चीप क्वालिटी नहीं है. अगर आप मॉल वगैरह में भी जाएंगे, आप अगर एक एक जस्ट कड़ा भी अगर वहां से लेंगे, यू विल गेट दिस फॉर वर्थ ₹200 और 300. थैंक यू ऑर्ना बॉक्स फॉर सेंडिंग दिस ज्वेलरी पीसेस. दे आर रियली नाइस. एथनिक वेयर मेरे पास अभी एक भी कलेक्शन में नहीं है. आई वॉज थिंकिंग ऑफ बाइंग इट, बट मुझे अभी मिल रहा है एंड आई हैव गॉट समथिंग इन माई कलेक्शन. आई एम क्वाइट हैप्पी. इफ पॉसिबल मैं फोटो पे क्लिक्स करके अपने इंस्टाग्राम पेज में डालूंगी, आप जरूर देखिएगा. Now we'll be unboxing the 699 rupees box. इसमें देखते हैं हमें क्या मिला है. The first jewelry piece that I have in my 699 box is this beautiful earring right here. Now I think this is one of my favorite earring. मेरे पास इस टाइप के earring एक भी collection में नहीं है. So मुझे काफ़ी पसंद आया ये earring. I'm quite happy with this earring and मुझे ये ethnic wear बहुत पसंद आ रहे हैं. Just look at that. I think this is one of my favorite. The quality of the product is also very good. So this was the first jewelry piece that they've sent me in 699 rupees box. The second jewelry piece that I have received in my box is this bracelet right here. This is how the bracelet looks like. It has these golden bracelets and it has one neon type of a bracelet. Quite happy, quite impressive. The next jewelry piece that I have received is this beautiful black stone color ring. It is very beautiful, but ये adjustable नहीं है. But मुझे लग रहा है ये ऐसे भी सुंदर लग रहा है. It's a party wear type of a ring. आप parties में इसको पहनेंगे, बहुत अच्छा लगेगा आपके fingers में. So quite happy with this ring. So the next piece that I have received in my jewelry box is this beautiful neck piece, which is like this. You know, best part of this box is जो ज्वेलरी पीसेस है, दे आर रियली यूनिक. तो मुझे काफ़ी पसंद आया क्योंकि एक यूनिक पन है हर एक ज्वेलरी में. सो उस वजह से मुझे ये बॉक्स बहुत ही अच्छा लगा. एंड दिस इज़ हाउ द नेक पीस लुक्स लाइक. मुझे काफ़ी अच्छा लगा. द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट इज़ ऑल्सो वेरी नाइस. बहुत अच्छा है. The last jewelry piece that I have received in my box is this beautiful tassel earrings. And this is how the earring looks like. वेरी नाइस, वेरी ब्यूटिफुल. मुझे काफ़ी पसंद आया ये इयररिंग. ओवरऑल मुझे 699 वाला बॉक्स बहुत पसंद आया. द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, द बेस्ट पार्ट इज जो यूनिक पन है हर एक ज्वेलरी पीसेस में, वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा. और एक और पार्ट मुझे जो ऑर्ना बॉक्स का अच्छा लगा, लाइक उन्होंने फैशन के हिसाब से अपने ज्वेलरी पीसेस भेजे हैं. अभी एथनिक वेयर बहुत ज़्यादा फैशन में है, तो उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा ज्वेलरी पीसेस उसी हिसाब से भेजे हैं. लाइक द पॉम पॉम, द टैसल इयररिंग्स, द इयररिंग, द एथनिक इयररिंग बहुत ज़्यादा फैशन में, इसलिए मुझे काफ़ी पसंद आया बॉक्स. ओवरऑल रिव्यू, मुझे दोनों बॉक्स बहुत ही पसंद आए, बट माई फेवरेट विल बी द 699 रुपीज़ बॉक्स. अगर आपको 699 रुपीज़ वाला बॉक्स पसंद आया, जस्ट गो अहेड एंड ऑर्डर द बॉक्स. यू विल गेट एन एडिशनल 10% ऑफ और आपको ज्वेलरी पीसेस सच में बहुत पसंद आएंगे. सो दैट वॉज ऑल फॉर टुडे गाइज. आई होप यू ऑल एंजॉयड द वीडियो एंड इफ यू डिड देन अ बिग थम्स अप एंड डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल. आई विल सी यू गाइज रियली सून. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. बाय.